solat, ngaji lai. Tu pasan amak awak tu ka di rantau lah. Ngaji lai. Ah, iyolah, awal lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Sadaqallahul azim. Waalaikumsalam. Duduak siko, Nan, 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 Nan. Gaduah ko, Nan? Indak, duduak lah siko, Nan, ah. Nah, jaleh Nan ka Dompang duduak tampek awak nyo. Eh, lah aduh, Nan, ah. Yo, eh. Ha? Eh, ngadan yo? Nah, tu, siap ibadah. Oh, ibadah sumbayang, nah, sumbayang subuah, sumbayang. Nah, jangan duduak, Nan. Ah, sini, sini. Weh, jarang awak ka Nan, ah. Eh, sini, sini, sini. Yo, Nan. Ah? Ai, atas ka atas. Dari ma Andi ko? Ado, ko dari lua, makan lontong di tampek Tek Nui. Tek Nui? Kawan Tek Nai? Ai, wah. Oh, iyo, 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 iyo. Itu, Dan, pagi yo ngopi rumah, Dan. Ha? Oh. Alah, ilah, pi duduak pi ngopi siko nyo, pi makan lontong lai di. Ngopi, tagak ngopi. Ah, dah, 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 dah. Alah, ya. Ah. Ko nyo, Nan, ah. Oi, ko nyo. Iko no kopi rangkiang urang ko, ah. Oh, ko, nan sangka punyo lo. Ah. Ah. Ui. Ah, nan tu, tu, ah. Ko liak mano? Eh, gora, Nan, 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 tan lek, ah, tan lek, tan lek. Ah, cubo sih, deh. Ko tatakai yang tipi-tipi kini tu mah. Ah, sianida, ah, namo. Oh, sianida yang acok pulo di tipi tu? Iyo, racun-racun tu, ah. Oh, ado cibo, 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 cibo. Ui. Ui. Ai, iyo, sawana awak mah kopi rangkiang, nak tangguang. Ado lah, kopi rangkiang, mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sanak sadonyo, untuak video kali ko, ambo nio mambahas tantang kopi sianida yang alah sasuai tadi video sabalum ko, prolognyo. Dan kini ko ambo dibantu samo, sia namo? Fadli Tarmizi. Ah, Fadli Tarmizi. Jadi Fadli ko samo jurusan samo ambo, jurusan hukum di salah satu universitas di Banduang. Jadi kami nio mambahas tantang kopi sianida di bagian hukumnyo, tapi menurut pandangan kami, ndak, bukan sok tahu tu, Pak. Ah, itu bukan sok tahu, tapi magiah tahu. Ah. Jadi tonton video selanjutnya yo. Sampai habis. Jadi, kopi sianida ko baa, Nan? Kopi? Ha. Jadi sianida. Ado gogoran, Nan. Gogoran, yo, Nan. Kan yang sadang booming-booming kini di Indonesia kan kasus Jessica samo Mirna, oh. Ah, itu. Yang diracun-racun, racun mancik, cun, ah. Kopi, wah. Itu sianida. Itu sianida. Sianida. Jadi, di dalam KUHP, Kitab Undang-Undang Hukum Pidana, jadi, ko masuak dalam kategori pembunuhan berencana. Berencana, apa? Berencana, mau berencana apa dia? Berencana. Pantang mah. Oh, ya. Berencana. Jadi, ko hukuman mati atau ndak kurungan salama 20 tahun atau saumur hidup namo. Saumur hidup? Yo, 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 tu cuma hidup lah, nak. Cuma hidup, ah. Ah, nyo hukuman 20 tahun tu dan ndak sampai mati nyo di penjaro. Tu? Beko, nyo maksimal 20 tahun. Beko dulu masih kurangannyo samo nyo sidang atau baa, gitu ah. Ado pengurangan. Ah, ado pengurangannyo. Ah, menurut Nan baa nyo sianida? Kok di awak sianida ko, iyo tu, di apotek tu jua. Di apotek tu jua baa lah. Wah, dah mati lah se-Indonesia ni. Ah, lah ado dipuki ko. Ah, iyo tu. Jadi nak, kok di awak nak, kok apo sianida ko, namonyo pambunuahan tu harus ado tindak pidananyo. Ah, iyo. Boleh kecek Mondan tadi berencana hukuman mati atau 20 tahun, kan. Ah. Jadi, iyo, sampai kini alun tasalasai masalah ko lai doh. Salasai, nah. Alun salasai doh. Antah ka dihukum mati, atau ka 20 tahun, atau inyo bisa golak-golak dek kan, bebas kan. Bebas, iyo. Bebas iko kan. Jadi, tapikia-pikia dek awak nak, Dan. Ah. Kopi sianida ko baa dek acok bana ditayang di TV weh, ha. Live, ah. Live bana, wah. Lah co season 1, season 2, season 3. Lah bantuak filem tukang, ah. Tukang tuak ado haji dah, dah. Astagfirullahalazim, Allahu Akbar. Allah. Haji empat lu, ah. Jaleh tukang bubur naik haji dek mah. Dan kadang ado, co. Itu dah. Nyo beko, Mandan. Kan dek awak caliak di TV nak, kan ditayangan live, live. Iyo. Ado kepentingan-kepentingan urang di siko, Dan. Arah. Ah, pengalihan isu yang pertamo. Mungkin pengalihan isu politik. Ah, iyo, iyo, iyo. Biasolah, Indonesia lah. Indonesia, ah, isu politik beko dialihan ka siko. Jadi urang fokus ka siko. Jadi lupo baa permasalahan di negara awak, oh, gitu ah. Ah, ciek lai di kasus ko nak, dek lamo sampai kini masih bajalan nak. Nah. Barang buktinyo ko alun jaleh den, Dan. Ah, di dalam hukum, Dan, nak CCTV ko ndak usah jadi barang bukti. Iyo, barang bukti. Aka barang bukti dah kopi sianida. Pintu awak, weh, dah, weh, sorry, Dan, sorry, sorry. Awi balik. Awi. Ah, jadi udah itu, Dan, barang bukti alun jaleh tu. Ciek lai, ado awak danga patang nak, jadi para ahli yang didatangan dek Jessica tu, batele-tele, ciek lah. Tele-tele, ya? Tele-tele. Itu, ciek. Ah, itu. Kaba, eh. Awak caliak lo di berita, kan? Baa kecek Hotman Paris ko, nah, abang awak bana, wah. Oh, iyo. Ah, ciek. Ah, ciek kan, diagiah oto Lamborghini yang 12 miliar, wah, nyo. Ulala. Sia nan tolok mambatalkan, a namo ko, oh, jaksa penuntut umum ko, ah. Ah. Yang urangnyo mancaliak mamareso CCTV ko, ha. Ha. Supayo mambatalkan manuntuik tu, padahal itu hanya rekayasa nyo. Nyo kajadian lah lamo. Ha. Babarapo bulan sudah tu baru nyo dicek CCTV dek. Ah, tu lah dituduah aja Jessica dek. Baa dek Bondan tak gitu lah. Itulah, tu nan lun jaleh sampai kini dek. Tu masih berjalan kasus tu dan Iyo, atau kito mau selesaian bae. Adi, langsuang kali. Weh. Dibuek basong dah kali. Sabar, ya Allah. Weh, langsuang kali. Awak sudah kawa raja gitu. Kawa raja, iyo. Awak pahami nah lo, nak. Nah, nah, nah. Ah. Weh. Weh. Jadi, ciek lai kan ado kepentingan tadi. Kepentingan media mungkin, kepentingan politik, kepentingan isu-isu nan lain gitu lah. Jadi, menurut Dan weh, a manfaat dan kerugian iko ditayangan di Indonesia gitu? Manfaat dan kerugian, kok manfaat lah jaleh. Ah, ado. Ah. Jessica tu kadi, wah. Eh, betul. Pantang. Semangat awaknyo cari TV, weh. Ih. Wah. Serius, kan? Indak. Ah, manfaat. Manfaat dek awak, kan awak sabagai anak hukum tu ngarati awak baa bajalannyo kasus-kasus hukum, baa caro bisuak jadi pangacara, Dan, baa awak. Oi. Ui, doa. Setel awak, sen, ah. Amin, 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 amin. Doa je lah, Dan. Doa. Ah, tu manfaat bagi awak anak hukum, ah. Tu bagi manfaat bagi masyarakat umum, wah. Jaleh dek nyo. Jadi, kalau awak ka mambunuah-bunuah urang ko, ndak elok, bro. Iyo, iyo, iyo. Itu jadi nyo. Iyo, iyo, iyo. Ah, itu. Ah, kalau menurut agamo, baa, Dan? Ah, kalau menurut agamo, manfaatnyo, eh. Menurut agamo, awak tu bisa mengintrospeksi diri tu. Ah. Tu kecek urang kan dendam-dendam lamo atau dendam alah namonyo tentang pembunuhan. Jadi bisa introspeksi diri tu. Sebelum awak menindaklanjuti hal negatif ko, awak harus banyak basaba. Jadi kan awak memaafkan, harus memaafkan awak tu, ah. Jadi awak ndak do ingin untuk membunuh urang tu, tu, ah. Oi, iko uya-uya sangka, yo. Eh, hah? Turun dah sangka tu, ah. Ini lah kopi sih tu, ah. Ini kopi sih. Ah, makna kopi rakiang. Iyo, iyo. Ah, kalau kerugian apo, Nan? Kalau kerugian itu, Nan, weh, awak dek Nan nak Nio nonton bola awak. Pap, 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 nyo di TV weh. Kiro sidang Mirna je Jessica je dia. Samo nah. Iko je nampak bola je, caliak berita bola, baco-baco iko je lah nyo. Wah, dia. Iko. Iko maklum, iko kan koran nampak bola tu. Ah, koran Malabi tu tempel India tu. Tempel. Aduh, wih, mantap tu, pindah dia. Weh, ya, tapi ya, mahasiswa tu kreatif lah, kan. Iyo, iyo, iyo. Iyo sih, leh, kalau menurut awak, nak manfaat dan kerugian, leh, manfaat tu lah. Lah nan jalan sapanjang. Tali baruak, tali baruak. Tali baruak di mana? Boruak. Boruak. Kalau kerugian tu nak, iyo di tayangan taruih nak, otomatis di sikau pasti tahu urang Indonesia. Ah, iyo, jadi. Pasti dampak psikologinyo kinyo itu. Keluarga inyo, keluarga Mirna, keluarga Jessica pasti, "Eh, Jessica, ko segala macam." Etek-etek di simpang ampek tu, ya. Payo, ah. Atau otak, disuruh Jessica tu batuak je, kan. Ah. Lewat amak, domom amak. Langsung dia. Domom amak dia. Eko menurut awak, nah. Iyo. Rusak mental. Ah, rusak mental lah dia. Jadi nak ancak model tu, dan. Iyo. Berat menyudutkan bana. Ah. Ambo danga, dah nak kasus Syanida awak dulu, kasus baru di Jakarta Selatan, kalau ndak salah, ambo pokok Jakarta lah. Iyo lah. Iyo. Hah? Samo kasus Syanida lo. Ah, tapi baa dek kasus Jessica yang di live-an. Di live-an taruih. Baa dek ndak yang kasus Syanida yang iko gitu. Sedangkan paja yang kanai kasus Syanida Jakarta Selatan ko nak inspirasinyo buek ko dari Jessica ko. Iyo, dan tu jaleh ro contoh dek nyo tu mah. Ah, contoh nan buruak dek nyo. Iyo, tu. Baa dek dan tu. Iyo, babaliak ka kaji yang tadi, wah. Iyo, itu pangalian isu, yo, si Apak Mirna ko satau awak nan nyo pengusaha besar. Woi, urang kayo gadang. Iyo, urang kayo gadang, kono. Eh, samo Tanah Abang urang awak sih, eh. Iyo, macik, iyo kan. Macik, ah. Jadi, inyo mungkin kekayaan kan, itu urang-urang yang pangalian isu negara tadi tu lah, supayo nyo mahilangkan untuk isu-isu, contohnyo ka korupsi, wah. Ah, itu jadi dialihkan isu di negara tu di, kan urang-urang yang jahek, nek-nek jahek, urang politik-politik lah namo, weh. Iyo, iyo, iyo. Berarti ado campur tangan lah. Ah, banyak. Tapi entah iyo tu indak, Allahu a'lam. Allahu a'lam nan tahu ya, nah. Nah. Iyo. Cek lai, wak danga di episode bara, lupo lo ado episode bara. Jadi, si Jessica kan samantaro ditahan, kan. Nah, tu. Jadi, penjaro ko nah untuk manusia, raso kan. Baru manusia lah. Tapi nyo curhat, tang di live mah curhat. Nah, tu. Eh, penjaro ambo kolom nyo. Kolom. Kiro lampu yo. Kolom nyo, kadang iko-iko tu, tu, tu nyo, yo. Yo. Tapi itu kurang setuju, nah. Soal ado, nyo manusia, nah. Iyo. Nah, sepatasnya lah model itu, gitu. Baa manusia, jan disamoan wak jo binatang, gitu. Penjaro, gitu. Ibo lo nyo ancak, nah. Mati dan nyo. Indak, oh, indak. Sangko. Mat, ibarat awak namo mato mandang turun ka ati, lo bisa le mato je ngecek nan ancak, ya kan? Gula. Namo sia, namo, namo? Fadli. Oh, Fadli, ya, Fadli. Jadi, iko nah, yang awak apon tadi ko, kalau nampak baa negara awak ko ajo dengan kasus kopi sianida Jessica Mirna ko. Yo, menurut awak, sebagai awak memandang dari segi hukum ko. Kata-kata yo, tadi. Kata-kata yang gawe nah. Ya, ya, ba, ba, ba. Nah, ko. Yo, awak sebagai, namo anak-anak hukum ko harus tu, harus menegakkan hukum yang bana-bana tu. Yo, kalau awak pengacara atau sebagai jurnalis atau kan media massa tu, awak harus menegakkan kebenaran tu. Jan dek gara-gara iko alihkan isu-isu yang lain tu. Itu peran penting media ko harus paralu nan. Tu ciek lai, yo Pak Mirna kan. Walaupun Apak Mirna ko, yo pengusaha besar, tapi Allahu a'lam tah iyo inyo mengatur supayo ditayangan live tadi. Nah, itu. Nah, yo harus sadar diri wak kini tu, ah. Supayo dak berkelanjutan taruih jo tu, ah. Kadang lah, baa bantuak tu, yo bak kecek urang tadi, yo, ibo lo caliak Jessica ko, dan Mirna ko ibo lo nyo lah. Iyolah. Lah dalam kubua, Pak. Ah, si sabuik bahaso dalam kampuang awak, eh. Si sabuik tu urang ningga, ancak lah. Nah, ancak lah dah, yo. Iko, kalua kan. Kalua, iyo. Kayak. Ayo, ai. Nah, itu lah, Dan. Jadi, peran penting, yo sanda, yo sanda lo. Unik lah, nah. Unik lah tu. Ah, Nah, jadi peran penting media tu yang seharusnyo yo jan masalah mancari keuntungan lah. Tu lah. Bak cek tadi nak cek lepak. Yo kalau ado campur tangan apak nyo nak, a guno. Iyo, a guno. Ndak usah lah. Cek lai Jessica on, ko, yo kalau salah pajak, ngakulah den salah, den bunuah, selesai nak. Gentle iko gaya. Tapi ko yo ndak salah, buktian tu aja. Iyo. Batele-tele, ko batele-tele. Yo, sakik dek kapalo. Iyo. Eh, aleh. Ah, ni tu dan awak di hari lah jam lah boleh siang weh. Awak ado janji dosen, Mak. Wih, janjian, cewek janjian dah. Di dosen bimbingan dah. Bimbingan, ah, itu, cek capek lah skripsi, tu habis sudah lai. Ya, itu pasti. Jadi doa nanti pilih buya lah. Oi, doa lah ya, turunan. Yo ingik, oi, ko nyo ingik. Urang baik, satu rumah, wah. Iya, iya. Nah, dan, Wak, kampus dulu, Li. Kampus nan, Leh. Kampus, Leh. Tadi yo tak ini selesai yo. Hai, bisuak sambuang. Woi, siap lah pada enam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ah, lo beli silo. Ih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, itulah. Itulah, sanak sadonyo, pembahasan kami tentang kopi sianida, walaupun banyak gara-garanyo, walaupun banyak galak-galaknyo, mungkin sanak-sanak sadonyo bisa ambiak ado ilmunyo, ado sabagai macamnyo lah, gitu. Ibarat ko bari tawa. Ah, bari tawa, berita samo tawa. Ah, bana tu mah. Walaupun kami ota-ota sawang atau baa, dan maaf kalau iko menurut pandangan kami, gitu, menurut pendapat kami tentang kasus sianida ko, atau sanak-sanak sadonyo, kok ado lo saran atau masukan, nah, silakan komen di bawah. Iyo. Baa rancaknyo. Dan kebanyakan Indonesia itulah, dia pandai mangecek-ngecek urang, yang video apo nan ang buek, apo nan maagiah solusi. Ah, ndak ado solusi. Buliah like, tapi agiah komentar solusi untuak kami baduo, kan, ndak ado? Contoh, yang video ko gitu. Misalkan kalau buruak dek sanak-sanak sadonyo, buliah di-unlike, tapi dikasih solusi. Itulah video dari kami, supaya untuang-untuang sanak sadonyo terhibur dari video kami. Dan intinyo dari video kami tadi, yang pertamo, mungkin kasus ko biaso gitu, cuman talalu manggadang-gadang. Baso anak kini, lebay. Lebay. Itu yang pertamo. Yang kaduo, awak sebagai masyarakat ko harus menilai media massa ko, jan talalu membesar-besarkan tu. Iko akan terjadi fitnah beko, jadi parang yang membela Jessica, yang membela Mirna. Jadi beko terjadi perperangan, perpecah belahan di rakyat Indonesia ko kan. Nah, yang katigo, Alen, dan Ah, yang katigo, jadi awak sebagai masyarakat awam ko harus peka terhadap media. Jan sampai picayo yo, misalkan kasus-kasus banyak kini korupsi, pungli. Jadi jan sampai tabaliah isu itu. Ka kasus sianida ko. Jadi pikia, pikia sikit. Ah, yang kaampek nak, menurut pasal 1 ayat 3, wah, negara Indonesia adalah negara hukum tu. Jadi, awak masyarakat Indonesia ko kalau melakukan pelanggaran tu, itu pasti akan dihukum tu, sesuai dengan pembunuhan Taka Jessica, pembunuhan Mirna ko, itu akan diproses secara hukum tu. Ah, tambahannyo, jadi negara awak adalah negara HAM. Jadi, Taka Jessica yang dikuruang di penjaro ndak Taka manusia tu, ya tolonglah gitu ah. Baa yang sesuainyo gitu. Ah, nan kalimo, Ndak ado leh, leh. Oh. Iya aja leh, gora aja, Dan. Ah, jadi, terima kasih yang lah menonton. Kalau sanak-sanak sadonyo pengen kami terus berkarya, jadi bisa dikomen di bawah. Ah, kasus yang nio sanak-sanak kami bahas untuk kemukonyo bisa dikomen, di-like, di-share, dan yang penting di-subscribe. Nah, jadi bagi kawan-kawan dan sanak sadonyo yang unlike, tolong jan di-unlike jo tu ah. Tapi agiah kami solusi untuk kedepannyo supayo kami bisa mengembangkan permasalahan-permasalahan dengan bagus dan nyaman untuk kawan-kawan sanak sadonyo danga dan caliak. Nah, kau tahu kan? Nah, itu. Jadi, terima kasih yang nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam anak rantau. Bah. Ulala.